UNFPA koordena organizasaun naun-governamentál Timor-Leste hodi redús diskriminasaun hasoru ema ho moras HIV. Doutór espesialista saúde reprodutiva, Sérgio Esperança, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kuarta-feira semana ne'e, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika. Espesialista saúde reprodutiva ne'e hatutan, UPIN mós servisu ho ajénsia organizasaun naun-governamentál Timor-Leste atu hapara ou redús diskriminasaun hasoru ema ho HIV. Tanba sira mós iha direitu hanesan ho ema seluk, mezmu na realidade sira hetan diskriminasaun, estigma no hasoru difikuldade atu asesu ba saúde, eskola. Aleinde ne'e, sira mós hetan violénsia husi sira-nia família rasik no kolega sira. Problema ho HIV iha Timor-Leste maka maioria populasaun la iha koñesimentu kona-ba HIV, koñesimentu ne'ebé loos. Ema barak mak haree iha Facebook, iha social media, no informasaun ne'e iha ne'ebá la loos. Entaun, papél iha UNFPA iha Timor-Leste, hamutuk ho Ministériu da Saúde, atu garante katak ema hotu iha informasaun ne'ebé di'ak, ne'ebé loos, kona-ba saida mak HIV, oinsá atu prevene HIV, oinsá atu transmite, no didi'ak, ita mós halo servisu ho ajénsia no organizasaun naun-governamentál iha Timor-Leste para hapara ka redús estigma no diskriminasaun ba ema ne'ebé moris ho HIV. Ema ne'ebé moris ho HIV iha Timor-Leste, sira-nia direitu hanesan ho ema seluk. Mas iha realidade, sira iha difikuldade ka barreira atu asesu ba servisu saúde, ba eskola, sira mós simu violénsia husi sira-nia família, sira-nia amigus, no mós husi diskriminasaun husi pesoál saúde. Entaun, UNFPA hamutuk ho Ministériu da Saúde, no mós organizasaun naun-governamentál sira seluk iha Timor-Leste, iha papél ou halo servisu hamutuk atu garante katak ema hotu bele hetan informasaun ne'ebé di'ak, ne'ebé loos kona-ba HIV, bele asesu ba teste ne'ebé gratuitu iha Timor-Leste. No mós, se karik HIV pozitivu, bele langsung ba tratamentu, no kontinua tratamentu, bele moris di'ak hanesan ema. Iha dalan barak atu prevene HIV, maioria transmisaun HIV iha Timor-Leste, no mós iha nasaun seluk liuhusi relasaun seksuál. Entaun, iha dalan ida de'it ne'ebé ema hotu bele uza atu prevene HIV liuhusi relasaun seksuál, mak uza kondom ka prezervativu. Klaru ke iha dalan seluk, maibé ita tenke foku ba maneira prinsipál atu transmite HIV iha Timor, ne'e liuhusi relasaun seksuál. No presiza garante ema hotu tenke hetan informasaun ne'ebé di'ak kona-ba vírus HIV ne'e rasik, oinsá bele hetan asesu ba teste gratuita iha Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.